Hello, is mise Melissa MacLeod, a' tighinn thugaibh bhon an 2016 Olympics. A-nochd tha an tachartas lùth-chleasachd a' coinneachadh na farpaisich airson a-nochd. An toiseach, tha ullmhachadh againn. Mo chreach, seo an rud as fheàrr a chunnaic sinn riamh. Seall mar a thuit i an sin. Cho brèagha. A-nis tha Dorsaidh againn. Suas airson an lùth-chleasachd air an làr. Ù, coimhead air a casan. Chan eil i dìreach idir. Tha fios againn a-nis, chan eil Dorsaidh math air lùth-chleasachd idir. A-nis tha Beathag againn. Wow, tha seo dìreach sgriosail. Chan urrainn dhomh coimhead air. Ciamar a fhuair i a-steach dhan cho-fharpais seo? Wow, bha tòrr rudan math an sin. A-nis tha briseadh gu bhith againn. Chì mi sibh ann an greis bheag. A-nis, tha thusa a' dol a chur an nighean sgoinneil agamsa sa chiad àite. No 's urrainn dhut a bhruidhinn dhan an neach-laoich agamsa, okay? Okay. A-nis tha Ailbhe a' tighinn suas airson trampoline aice. Sin leum àrd, carson nach urrainn daoine eile sin a dhèanamh? A-nis tha Dorsaidh. No, chan eil seo ceart. Chan urrainn dhi rud sam bith a dhèanamh. Sgriosail. Dìreach sgriosail. Mu dheireadh thall, Beathag. Uill, tha mi an dùil gu bheil e ceart gu leòr. Cha robh a casan dìreach, ach bha e ceart gu leòr. A bheil thu dall air sgàth bha sin dìreach sgriosail? Chan e seo a' chiad turas a chunnaic mi leithid. Bha sin dona, dìreach dona. Dè eile as urrainn dhomh a ràdh? Wow, coimhead air a corragan. Tha e dìreach mìorbhaileach. Beathag? Dè? Urrainn seo a bhith ceart? Dorsaidh? Dè? Agus Olivia. Ò, tapadh leat! Bha thu sgoinneil, sgoinneil. So, a bheil sinn ceart gu leòr a-nis? Bha. Bha e sgoinneil. Bha e sgoinneil.